Oke guys, kita di bundaran apa? Jalan menuju ke bypass Mandalika, Lombok. Yang itu jalur ke bandara yang kiri, yang ini kita mau ke jalur bypass. Welcome to Lombok. Oke. Aku moco koran sarungan. Nanging saiki wis dadi kenangan aku. Karo kowe wis pisah. Aku kiri kowe kanan. Wis beda dalan. Mana? Kanan, kanan, kanan. Itu kanan, kiri kanan. Hah? Kiri kanan, kanan. Berjilbab. Kayak marun dulu. Aku kira girang mangkal. Hello, madam. Good apa namanya kalau siang itu? Kalau siang good apa bilang bahasa Inggris? Yang mana? Kalau siang, siang hari. Good afternoon. Afternoon. Oh, yes. Why you many talking with me now? Apa lagu engkah nanti taoq jok tengahan ya? Hah? Taoq lain nanti jok tengahan ya. Ada jual tuh kelapa muda. Es. Oh, speak English. Oh, yes. I have to coconut, coconut. Coconut. Yes. Yeah, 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 two, two, two. Okay, thank you. Kembali. Ya. How many two coconut? Dia dengar. Dia ngerti. Dia. Iya, iya. Kalau orang baca kenapa? Oh. Dia mau anu, suara. Oh, ya, pinter ya. Wah, sekolah bahasa Inggris dia, ya. Oh, wow. Laun ketagihan, nyolet laun. Wan dateng saq gimbal lo malik. Kedua.